La loggia e l'Odeo che vedete alle mie spalle sono quello che resta di un enorme complesso monumentale, importantissimo dal punto di vista della conoscenza del Rinascimento padovano. Io e te ne abbiam vista qualcuna, vissuta qualcuna, ed abbiamo capito per bene il termine insieme, mentre il sole alle spalle pian piano va giù. E quel sole vorresti non essere tu. E così hai ripreso a fumare, a darti da fare. È andata come doveva, come poteva. Quante briciole restano dietro di noi. O brindiamo alla nostra o brindiamo a chi vuoi. L'amore conta, l'amore conta. Conosci un altro modo per fregar la morte? Nessuno dice mai se prima o se poi. E forse qualche Dio non ha finito con noi. L'amore conta. E l'è mieio che a me parece par scampare sguelto sa sentise gnente, gnente. A vuo metar sto pè inanso e la ruela drio la schina. Pota del cancaro, a so pure in lo gran perigolo. Eh sì, pota me compare che el me mete sempre me in sti luoghi perigolosi. A perigolo de spiriti e de muorti e de la putana del cancaro che l'à cagò.